Пурнӑҫне промышленноҫпа ҫыхӑнтарнӑ Алексей Хабаров 40 ҫултан иртсен сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Тӳрех поэмӑсем хайлама пуҫланӑ. Пушкин сыпӑкӗллӗ сӑвӑ йӗркисем ҫуралнӑ ун. Радуга культурӑпа курав центрӗнче поэтӑн пиллӗкмӗш кӗнекине пахаларӗҫ. Унӑн хайлавӗсен тӗп сӑнарӗсем Настасья Микулична, Добрыня Никитич, амазонкӑсем. Ҫыравҫӑ аваллӑха таврӑнма кӑмӑллать тейӗн. Алексей Хабаровӑн «Заповедные дали» кӗнеки ку таранччен ҫырнисен пуххи. Алексей Хабаров чӑн-чӑн сӑвӑҫ. Вӑл хӑйӗн сӑввисене 40 ҫултан иртсен тин ҫыра пуҫланӑ. Вӑл нарӑсӑн 25-мӗшӗнче 1941 ҫулта ҫуралнӑ Зеленодольск хулинче. Ҫак хуларах вӑл механика техникумӗнче вӗренет. Ҫак вӑхӑтрах Хусанти авиаци институтӗнче каҫхи отделенинче вӗреннӗ. 1981 ҫулта Алексей Хабаров Чӑваш Республикин тӗп хулине пурӑнма куҫать. Ҫӗнӗ кӗнекене сӑвӑсем, поэмӑсем тата сочиненисем кӗнӗ. Сӑвӑ ҫырма ларсан рифмӑсем хӑйсемех пуҫа кӗреҫҫӗ тет автор. Ҫапах та текст тасалӑхӗ пӑшӑрхантарать ҫыравҫа. Кашни йӗркине вӑл тимлӗ вуласа темиҫе хут тӗрӗслет. Вырӑссен аслӑ поэтӗнчен Александр Сергеевич Пушкинран тӗслӗх илме тӑрӑшать. Эп паян хамӑн валли ҫӗнӗ ят уҫрӑм – Алексей Васильевич Хабаров. Шел пулин те, паянхи тӗлпулуччен эпӗ Алексей Васильевич сӑввисене вуламан. Алексей Васильевич нумай шар курнӑ хӑйӗн пурнӑҫӗнче, нумай пурӑннӑ ҫын темелле. Алексей Хабаров кӗнекисене хӑй укҫипе кӑларать, вӗсене шкулсене валеҫет. Нумай пулмасть 500 экземпляр Донбасри ачасене ярса панӑ.